Alléluia. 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 C'est bon avant to emi mi dondomi. Ohota eji mi jona wa sondo to egbe hota lo dodomo. Chite bodoho owe de mi na yi dodoho do hota lo go. Uwenyi owe maluku to te to ene. Afo eto gban ton do je kande ewelopo to do. Mi do to owe lo. Togberopo ne. Togberopo ne. Owe nwe na tenudo. Edoran ye domo. Jesu doran ye domo. Mi gbo mi ni juwayi. Àwa àwetọ́jí gbọ́dọ̀ jíjó àgùndà hólọ́dà yìí yèyí do èdè lólè ètè vàtrẹ́ lọ́mẹ̀ vàtrẹ́ pẹ̀vídélẹ̀ gá sọ́tì tó èdè. Vàtrẹ́ pẹ̀vídé volẹ̀ sọ́tì pòyèpo bosùnkún pòyèpo. Jẹ̀hùn dàhódé sọ́fọ́n. Jẹ̀hùn dàhódé sọ́fọ́n. Àgbóre sọ́ kíkó bíọ́ vàtrẹ́ lọ́mẹ̀. Sọ̀mọ́. Bon vatrelo to gigo divie. So bobo vatrelo eto gigo. Ewo tinto aware to godo vatrelo tome. Jesu tinto godo vatrelo tome. Eto amlodo. Eto amlodo. To kodonuji. Bodoko. Yeso fuen. Ye fuen. Bodo ren domo. Bodo ren domo. Mekplonto. Mekplonto. Ye mahopon do mi dongba. Ye mahopon do mi dongba. Eso fon. E fon. Boko. Bo ọkẹ jẹran. Bo ọkẹ jẹran. Mo sọdọ ran òkú. Bodọ Danido. Nọgun. Alléluia. Alléluia. Edo nọgun de ye fún ẹbọ ẹchite. Edo kan jẹran dọ nọgun sọmi. Jẹran lọ sọ do alọte. Mímí ó dàkóde sọtì ìfinẹ. Alléluia. Alléluia. Kọ́tà mi tó dọ̀dọ̀ mọ́ chite bodò ho. Nusu pọ́nù jọ tó gbẹtọ́lẹ̀ sí ògbẹ́sàmẹ̀. Délẹ̀ nous voit des temps to gbẹ̀zàmẹ̀ tọ̀mẹ̀dọ̀ yẹ ma chite bodò ho wutu. Satani wẹnu ẹ̀nà yẹnyẹ satani wa òdòbọ̀ ẹja do ẹ̀rọ ti dọ̀ ẹ̀nà mi ti tọ̀ ayé gbajú lẹ̀ kpó. Ẹ̀gẹ̀ òfiẹ́ sa wa ṣègbà jìgbẹ́ ẹ̀dọ̀ mẹ̀ èyí gbẹ̀bọ̀ náà kò dó ẹ̀lẹ́ ẹ̀nà mọ̀ òfiẹ́ sa. Àmọ́ náà yẹ èyí gbẹ̀bọ̀ kò dó Jésù bọ̀ yẹ sọ ma sọ tó hó dọ̀ àwòfiẹ́ sa ẹnu ti. N'òwèndé satani tọ́sọ̀ gàbọ̀jàdo ńlọpọ̀ dé dọ̀ ẹ̀dọ̀ mẹ̀ náà kò dó ju ẹlẹ́mi náà dọ̀ àwòfiẹ́ sa lọ́mẹ́ náà yẹ. Dòtò òwe ó sọ kí alẹ́ tán. Oteto Yahweh, afoueto fotonukwa, Apocalypse 12, verset 17. Dragoni lo gleko metalala. Dragoni, satani, ye gleko metalala de yewado. Do yonu silogo. Do yonu silogo. Boso ton yi fouanwanre o vieton le. Boto yi fouanwanre o vieton le yepo. Repo le. Ereto o senji kwe weton yi. Ema kaje kwa vuke mede po meyi mebodo emi na no gbejina juewe. Me to se jue to yi mede lewe to ena kwa vuke somi. Boso re okunu Christon do go gligli le. Le kunu Jesu to go gligli le ye lewe ede kopo na do so gan fouanwanre. Bon na do fouanwanre ye do azowa nu supo de le. Bo azowa lo le mejaza lo poto ye meto egbe we yi oyu jehan. Mi na mo wende e bi ogbe na do so gan pepo e ke jomu po. Na do so ga re mugble na jomu de ke lole gble e ke godo to de wa do te po e fon je hombo ro do ta na ovie to le o we jomu to te to titan afo to ko ewe lopo bodwa yego da yego jeron da ko de fo sans zungbo me boko longlone ene okolo ton le bo e ke yi ati ene de ke kolo e ro ati lo esoro je depele loji e ro je depele loji ovi jomu to leji Yeso yin osio. Yebe po yeso yin osio. Podo. Yen do po kan we ye ren rogan. Dawe lono e bi le tu rogan me ka rogan lo ma vo yin vie ton. O yu je ron azon de we no wa. E no yi nous sommes messi. Nous mettons des re no ko yi so messi na ka ja du to yu je ronji. Me lo kwa kan de ye no rosu do no du de jilo yi Jesu. Aweto ana re ro Jesu tongo. Jesu do to we me. E do mo do ko awe de le hia mi to we ma tu to te to cha we me. Afoueto konukwene edodo mo ho de iko bo endodo seji wo lo kwa kan Jesi gano teto yu johon si nuko bi hia we lona bi o ko de iko bo endodo seji ma we ba ti uto teto chawo ene utu mere pepe rese oroche Jesu na mere pepe se ho ni tole bo so basiye ye na jure do gbeto nu yu to de go ye na jira mere do nu yu to de go me lo kwa kan ene je ndo gbeji bo si gano to satani ji to yu johonji zombie Egba oro eton do seji o se lo Jesu be ka o ba ko to do seji o yu je ro ma yo titre de ado e ma yo pasteur e ma yo agunvi yoyo
wèndé ayi se lẹ́gbàá omi ọ̀gbẹ̀dọ̀ mẹ́ná kekunu hɔlọ́gò emi na yi dze hɔn lọ́dọ̀ yẹ dzi wọ́n ẹ̀zọ́gbọ́ adúlá dó xɔtò yẹ dó ose lọ́ dzi ose lọ́ wẹ̀ Jésù zɔmi. wèlúwẹ̀ náà jíkúnjà. wèndé náà jí kújà. bọ̀ àṣìṣàlẹ̀ fún. bọ̀ jẹun lẹ́yìn. bọ̀ jẹun lẹ́yìn. gbogbo jẹ òkọlọ́jì. gbogbo jẹ ọlọ́jì. ẹ mà jà yìí. ẹ mà jà yìí tẹ́tù ẹ mà jà yìí fondation lọ fondation de tẹ́wẹ̀ àdó ete dziwe àdó xɔtò yẹ dó oli dziwe àdó xɔtò yẹ dó yà àbí gbìgbọ́sọ dziwe àdó xɔtò yẹ dó òyù jẹun jazan de vie wende ye wula limoni do Jésù kpɔ gbɛtɔ le kpɔ òwewe dɔdɔmɔ òhun de gbo vɔxɔ do ye òwe de mi kí egbe lɔ eke nyafɔ etɔ gbãtɔ ye dɔdɔmɔ eme Jésù kɛ ɖe apɔtulɛ kɛ ɖe me su hu òhun su kpɔxɔ do ye mɔ eɖo to yi ete tu wɛ wa kpɔ òhun lo kpɔ ne òhun deɛ lɛ mɔ yu dze xɔ bɔ Jésù ma to ye me ye lɛ kɔ mi hia wòle lɔdɔ mi. tó gbèdókpó nẹ. tó gbèdókpó nẹ. wèlúwẹ̀ náà tẹnu dó. wèlúwẹ̀ náà jẹwèjà yìí. èdòkìlá yé dọ̀mọ́. Jésù dɔ̀hla ye me kpɔ ehodo lɛ dɔ mi gbɔ. mini juayi awọ awetọji. mini didu awọ awetọji. gbọdọ jíjọ àgùndàkọlọdà yìí yèyí dó yéde dòlé yéte tó vatẹlọmẹ. oui. vatẹ pẹvi délẹ gasọtì tó yéde. bímọ ẹ mẹ yin Jésù kẹrẹ wẹ sùn vatẹrẹ de volẹ yẹ kó do Jésù ga wẹdẹ Jésù yọrọ mẹ wíyà wẹlẹ ẹsọ adé gbẹtọ kan de gbà bọmẹ de volẹ sọ agbọnà yẹ sùn hùn mọ hodo yẹ àmọ de Jésù ma hùn lọmẹ bọ yú jẹ hùn do yẹ lẹ lẹkọ àmọ hùn lọ kpọ de kpanukọ yú jẹ hùn bọ yìí nukọ de mẹ hùn de mẹ Jésù tẹ mẹ Jésù tó hùn tó yẹ mẹ Jésù tó hùn tó yẹ mẹ ẹtẹ tó Jésù lọ ẹni jàwá de dọjí nítorí ẹja kpọ de tó ìkodo yìí sè de yẹ do ẹmẹ inú ẹni tó Jésù gọdọmọ tó wẹvi kpọ akara kpọ nu kpọ Jésù tó yìí sè di tó asiwe ní òyù jẹun jazan de vie wẹrẹ ìwẹnu bọ yẹ dídó òyù jẹun fọ òhun de kpọ lẹ yẹ lẹkọ ẹtẹ tó yẹ lẹkọ ló ẹtẹ tó yẹ ma sí èyí Jésù ma tó hun ẹni lọmẹ hun de bẹ Jésù tẹ lọ wẹ dídó tó nu kọ bọdọ mi kpọ àfùwẹ lọ sí ẹkẹ yà fọ gbàtọ nu kọ wẹ kpọ nu ẹjọ. jẹun dàkọlẹ sọ fún agbóhùn sọ tó kíkó bí ọ̀fàtẹ́ lọ́mẹ. Jésù tó hun lọmẹ tsọbọ jẹun dàkọ fọ kakabọ agbóhùn tọ̀tọ̀ bíbí ẹbẹ awùmẹnu náà dọ̀nà yóò dọ̀dọ̀ mọ́ Jésù ìgbà tó gbẹ̀zán tó mẹ tsọ̀nù náà jẹ kíkà wẹ̀ jí yẹtọ̀ yìí dọ̀dọ̀ mọ́ anáwó àánú ìwà dé Jésù náà tó àgùn mi tọ́ mẹ tsọ̀bọ̀ jẹun dé náà yìí gbọ́ àgùn lọ́jí ẹ máa dọ́ ìwà ẹ̀yẹ náà kọ́tọ́ àdàvọ̀ dọ̀dọ̀ mọ́ ìnáwó àwọ̀ ìwà dé mìíràn mọ̀ ìwà dé yẹ wà lọ́tọ̀ zandévié Jésù tó hun lọ́mẹ bọ̀ yóò jẹun títè etite do Sátánì omi ọgbẹ dọdún nínú àyè gbàjí mo náà kó do Jésù rẹ kpọdọ náà mo yú jẹ hàn sọmi tó wé lọmẹ. sọmọ bọ vatẹlẹ tó gígọ ti vie. sọmọ bọ vatẹlẹ tó gígọ. ewọ tí tó awàhe tó godo vatẹlẹ tó mẹ. Jésù tí tó awàhe tó godo lọmẹ kó fami lọ yú jẹ hàn tó sinbadé mẹ ètè yú jẹ hàn tó bíbí ọrẹ yú jẹ hàn madjá náà tẹ kó àkótó ẹ lóye díẹ̀ tẹ lọ ẹ náà fọ Jésù lóye díẹ̀ yú jẹ hàn tẹ tó fami lọmẹ kpọ lóye tó jíjọ òfìlẹ ma tó tó lùsè yẹ wòye kọ mẹ yẹ ma tó wé ma sè àtòkọ ẹzán kpọ yú jẹ hàn dé fọ bọ vito lẹ tó nukú mẹ kpọnà wẹ àzọmọ tó nukọ yìí àdà àsùtò dé àdàbọ àti jàǹdí òjàǹdéjì àsìwà lẹzù bàn bọ mi sùn kpọ bọ àti jàǹlọjì àsùwẹ ma yìí bàn dẹ àsùwẹ fọtẹ yìí ẹ bọ mẹlẹ kpọnà sí ẹjì àmọ dèyí náà yú jẹ hàn tó yìí bọ àmà Jésù fọ kẹkẹ wáyé dó lẹzù bàn bọ àsùtò yìí mọ kọ ẹrọ sàn tó kọhù àmọ tó xɔ mɛ emlɔ zã de kpekpe ɖo goe yu dze hɔn to fifɔ fotite bo dɔ xɔ yi se nomlɔ to avi ma ni yɔ mɛ de si gbɛzã kpɔ ya bíbélì gadzi mɛ de ma vi avi bíbélì mɛ gbɛzã tɔ di yɔ mɔ gbɛmɛ fie mi te lɔ so ato avivi gbawo avi ma ni yɔ gbɛzã to ye ye tsite no dɔ xɔ yɛ na yi se nugba do na dɔ xɔ ye dɔdɔmɔ o yu dze hɔn dze ɔku edze bibi ɔhun lɔ mɛ dzi zɔmi. ètò àmlọ́dọ́ tó kọ̀ lónú jí. Jésù tó àmlọ́dọ́ ètè Jésù tẹ kpɔ ne dzro mi na fɔ mi ema dzro mi hã mi na ka sɔ bɔ yakuado Peter na do André dɔvɔ alɔtɔ dɔ André na do Thomas basiso hulɔ mɛ yakuado yu dze hɔn ma te kpɔ akɔato yɛ na do dzo ayi gan dakwa ne wɔ te kpɔ na yɛ lɔ yɛ dɔdɔ bɔ ani fɔ Jésù ne yɛ dakwa do yɛ ne lɛ dzi kaka bɔ eglo kpɔ nu yɛ dzɔ sɔmi. yé sọ fún ẹ. yé fún ẹ. gbọdọ̀glẹ́ dọ̀họ́. yé ma fún ẹ kẹlẹ de yé fún ẹ dọ̀họ́ hallelujah. hallelujah. n'a fɔ Jésù dọ̀họ́ foto zangbɔnu awo eme bo dɔxɔ Jésù lɔ su nɔ mi nɔ nukle bɔ xɔ dɛ Jésù lɔ su gbɔnɔ mi nɔ nukle bɔ xɔ dɛ fo Jésù edo kɔtò hulɔ bɛ bɔ ablodɛ tɛ dɔ na ye te na mi o daxɔ bɔ ekpe mi na wa yɔrɔ mi de ye daxɔ ayi to kaka bɔ awa ye fo Jésù de ye fo ɛ ye sɔ dɔxɔ dɛ na ye dɔ na Jésù. mɛkpɔtɔ yɛmako kpɔdɔ mi dɔn gbà. mɛ yɛmako kpɔdɔ mi dɔn Sátánì tɔnu dɔ te mi dɔn zɔmi. yé sọ fún. Jésù fɔ. bowɔkɛ jɔ hàn. bowɔkɛ jɛ hàn.
Bosodoro Bodomo, Bodoho Hudo. Danido. Alléluia. Alléluia. When we need for Jesus, Jesus donne leg baloni na me. Moi Jesus no be bon. We de Jesus be azotro to we mati uton teto eneme. Afueto ulopo awa ulopo. Mina mo de we mati uton tene lo betro legba ezeyo zugbome bonado etepo eto hodo Jesus lo su to hodo ye to hodo. De Jésus agbo pe Jésus don dede mi hia we lona mi. Wenenwe. Jésus dọ̀rẹ́ dọ̀mọ́. Jésus dọ̀rẹ́ dọ̀mọ́. Tọ́sọ̀ òfin. Satani. Do ete Jésus di dada eyi kikandole legbalo solo do eyi kikandole Jésus di aparo ye efonje do tọ́sọ̀ òfin Satani eko de due owe wiwe to zachi bagde wa ko de due do tọ́sọ̀ òfin Satani eyi odun ko eto na si gado na o ya lodo fi ajimi je pe tó sọ̀gbọ́n do tse mẹ́ náà sì gádọ́ náà gbìgbọ́ ma wọ́n lọ́dọ̀ mọ́ fi azọ́mi jẹ pé tó sọ̀gbọ́n do tse mẹ́ àmọ́ àdó náà fọ́tìtè mo dọ̀ họ́ àtsẹ̀dẹ́ náà wẹ̀ Jésù yẹn dọ̀ họ́ ẹ̀ dọ̀ Sátánì tó sọ̀ òfin dè dọ̀ mọ́tò tẹ̀ jọ. náà yẹ wúlò wẹ̀ tán dọ̀. ìyẹn náà lìtà yìí náà òkúnà jíwé ẹ̀wẹ̀ tó wẹ̀. alìtà yìí náà òkúnà jíwé ètò èlòpó. ewọ òdòpó kẹlẹ́wẹ̀ yẹn náà nọ sẹ́n. àmì ìgbàfọ́ mọ̀nàdọ̀nù mẹ̀sẹ̀ àlọ́ kẹ́tọ̀ àlọ́ azẹ́nu náà hàn mẹ́ mọ̀nàdọ̀ mi náà fọ́ Jésù ẹ̀ máa fọ́. adona zɔ wedede bo afɔ Jésù wezo Jésù dɔdɔ mo yɛlɛ jɔ ɛdɛ ilo kpo na mɛde na luto Satan dzimu na nya Satani ɛna nya o ya o hɛ o fo alɔ kplata nu ka mɛ tsakatu alɔ eke ya koba ɛna nya sɔgbɔ edo etɔ mɛ ɛma do na ze ne hɛ tso nyɛ Jésù degbe do Satani bonɔ ni tɔsɛ do jɔ ilo kpo ɛdo na yizɔmi wɛ lɔmɛ. wenenu ɛlɛgba ju eda yi. ete lɛgba te kpo na ebo na do ju edo. Bẹ́ẹ̀ sọ verset 1 mẹ́ lẹ́gbàá máa ju edo ẹ̀dọ̀ lẹ́gbàá lọ́dọ̀ ẹ̀dọ̀ lẹ́gbàá tó te kpọ́dọ̀ nyàmì òyà tó te kpọ́dọ̀ nyàmì àfijá ànọ́vi bọ̀ yẹ̀sọ́ ànọ́ ìyànà tsi èdè yìí lọ́wọ́ nyọ́ nàmi àjìyà kẹ́kẹ́ sọ yìí àgẹ́ yìí sẹ́nu mo kpọ́dọ̀ yàmẹ́ tso èma ka òyà náà jíwè Jésù gígo ne mɛ tó sọ àdɔkùnrin wẹ̀ yí eyi wọ ne do ba si òyànà lele no àgbàtọ̀nà nàmi wúlẹ̀ nínú tì dọ̀nù ṣìgbà amato gbèdé amato hódọ̀ ẹ̀dọ̀ tó sọ òfin yẹ̀dọ̀ ní ẹ̀dọ̀ mọ́tòrò Sátánì ju edo Sátánì tó te pọ̀ gbé tó nà ní kò dẹ̀ níjọ tó sọ fi zọmi. angẹ́lì lẹ́wà bòsọ́tò division wà rẹ̀. wòlé lẹ́gbàjú edo tó angẹ́lì lẹ́wà bò division wà ní fìtí angẹ́lì lẹ́tẹ̀ dà yìí yẹ tó àpá náà yẹ ló Jésù máa dọ̀ ọ́ wùtù yẹ máa wá àmà hódọ̀ hóta lọ́dọ̀dọ̀ mọ́ chite bodoho e ma no le na mi Yesu e na do ye gawa gbigbozo na ajirogbo na Yesu ajirogbo Jésù e do ho wo legba e to so lu kon e to David lo su to we samle to me o te to kawe gban atonu kuro po Psalm 116 verset 10 to e do ye yise we zobo ye na do ho mi hia we lo na mi ye yise na yena dɔho ayise ya na ayise amadona nabe na nabe be do adona jue do yigbe na do eyiwa mi ayise dɔho bo na ayise dɔho sonu me jue njuro do le edo to wewe me do wa bli le ndo po bli dɔho do po na juro bli wa gbon do da Jésù mo lo polo Paul lo suso do to we we to Corinthians letter me o te to ene afueto we ato edodo mo David o kan emi le su kasodo mi ya we lona mi o we to Corinthians letter o te to ene afeto yato le mitindo gbigbo ise ton do kola le bi ise to agu papa o sofa to me achede na mi we idodo mo mi na do jaide de mekel mi na de gbedo Satani bo teto awato abeno bo eke Satani to lu dote hondo to me kaka bo asia yibi e me yu joho e be ke ya gbo we hu to do hu lo me ka mo hu lo to sisi o fo so blo me so mi dile ye wula do Nyeyise. Paul qui a David yedo ni le David wule ne do nyeyise. Ene utuwe. Nyedoho. Miule yisega. Ene mi le su yisega. Ene utuwe. Mido dohoga. Wezo na do na do mo. Jo avion do. Kolo me avion. Décision hoe. Chite. Na janvier avion ngono te zaniku. Bo ani bede. Ise no photo zambe na Jésù wa luja u de pepe na ya ga we lo to amudo e ko zande we zande jiwe no foso blo wa luja u ezizoli gbokuji zande ji e foso e huluku na mukuto lo zande ji e foso e teto amato de ho gbigbo ma we le ayi ko lo gbedo ba si atterrissage supom lo jedo pe bia uji awo supom lo jedo pe bia uji po pe fifa ji supom lo jedo na edo supom demo lewe imo na edo Bezebul ye no yo edo prince de mouche na gbigbo ma we to jije do ko to gbigba afawe na jadu pembia u gane bi me no fo afo 2h 3h adu pembia u amona no te bo e ho 8h 10h pe fifa we adu
gatemi eno hode na jalo shosho mo gba nu na le gba zame we no fo Jesu do bli no nu klebo hode e hode zame taka ba o de to lezu hungo e dogi ano ayigo mede mi wa won gbenu e mi wa ato amlodo po we lo si afo eto gba to nu ko ato 38 Ewa tinto aware to godoji. eto awade godoji Eto amlodo. eto amlodo To kodonuji. eto amlodo etepo ni fo mi Jesu to tepo ani fo mi Jesu tepo ani chite to zame na chite to zame tro amono kande blawele na je gbigba mawele na je titonji Peter to game ne je zame bo agunla to de hono ta etome ete Peter wa Peter to amlodo de angelo wa olode na fo Peter li nu Peter ete to li nu Peter je ne me bite me amlo si jire na maduna damlo ne ye ji we ezi agunlo do ete to amlodo ye baba ye si we ezi hwendolo do ye ye ze do hwendolo me nyonu kwesi we ete to amlodo ye li nu Peter ye ze fo chite de chite ogaro we to Jesu to gade bla hwendolo na we asu zame to asi zame to na to so hwendolo me Jesu do ma do na do ani fo mi e ma amlodo amo e be yes no we do ete to aduna wa ne e do gwende ye fo e chite so mi to we lo me Yeso fuen. Bodorle no. Me planto. Yama kopon. Aba kopon. Dormi don. Alléluia. Ne joto Israël meto we o sorale tome. Ye lo do Nombre chapitre 13. Dieu donne mo se roni do Israël vi lokolo po se po do lokolo ni de meso bodo esedo ye ni po kana. De ye po kana boleko. Ye me ya wewe. Me awodo do mo me gayi. Me awedo mi nayi. O we lo si afo eto gbanu kulopo. Dọ́gla yé dọ́mọ́. Léyìn tó gbẹ̀dọ́. Oui. Wẹ̀ òkúrò lọ́dọ̀. Nugbo. Nombre 13, verset 30. Gwenu bo eke ye leko. Ye jabe rapport na eke Mose. Rapport lo me ponu ye do so nuye to me. Ete mutu eno do. Nu mutu eto di do. Mo Dieu na wa na we do. Mi ya we lo na mi. Kalebi boso. Kalebi po Josué po ye do mo. Ogbe donu na. Mele to no me gayi mele le klo wu mi Kalebi po Josué po do mi na be. Tomo senukan. Bodomo. Migbo. Mini iraji. Mini chite mo igalopo. Mini tolo me galopo. We lo si afo to gbanukulopo. 30. Shigba. Omere ipo epole domo. Me epole to di dodomo. Mima na tin sogan na do reji. Mima si gayi do mi do na humi mo. Mi ta idi bosakle to apana ye dibu. Ye ma do ho iseton. Bon we lo si afo to yene 14. Verset 28. Mose Dieu donna Mose donna edo. Ho etoso nuye to me mo emi na wa na yedo. Dokla ye domo. Dokla ye Mose dokla ye do. Dieu be ri dokla we gbe dodomo yato hwendolo me yeso e yiro yabo ewa. Dokla ye domo. Léyìn tó gbẹ̀dọ́. Le jiwe ye ko to gbedo. Wẹ̀ òkúrò lọ́dọ̀. Nugbo. Lémi wule kodoho to otoshe lemedo. De ano dodomo awutu chela. Awutu tiela o sofo wo ezo ado awutu traité ne gbo me gan dodo mo aso che gbo ponu Jesu be yi po toro o wede bodo ne dodo mo bi aso egbo di Jesu do mi bo edo mi de ki ata edi me o mo aso egbo de edi do yewe adona ze de we mo santa edi me ma awutu je ne bi anu amasi so ne gbe mo do homo ete tu edi ntata na we me ntata do ho so nu me ye do mo se do de do nu emi to mo mi na ba ina edo me do me gan yi lo le me bi kuto sungbo me amome awede do mi na yiro le yele we yi yeso to ya yiro do de we ji je makan ya do jiwe somo fuchi te bo do ho yi seto manike ho gbigble ni to so rutu eblo owe ho gbe le to o te to ko ewe awe afo to ko rukuro po dodo mo okupo gbepo eti to ase ode to ta hallelujah okupo gbepo ti to ase de to ta me eza ye gajina bu ale to na no de ho de yira kan do me yira kan wa ko to egbe na to nususado me nususisado wa kweto egbe amona fun mo didona me ayi dona no jawe bi ki awe lodo mi o ko wi le to proverbe 18 verset 21 okupo gbepo tin to huglo ode to me okupo gbepo ya po gbedudu po tin to huglo ode to me ye ze bino deji awele deji zomi yere soto yezanle me to yezanle na do ale to bo Paul do to Ephésiens 4 verset 29 Paul to hode do na mayi mebo ato dagbe za ho dagbe mlo to so mutu eme beza to na bible ave do me de wa ne do mi no degbe ofichele yo e do minismo beto jivibo yo do hosu beto jivibo su nu ko dagbe na ne gbo no su vitole mo ajagbalu tanu no vitole na le so zomi midike ko gbe bigbele ton so onu mi ton memblo merci we do mo adike ko gbe bigbele to so mutu memblo
na dodomo reno yi reno lo yi ado awutu chelo awutu jazize na atomede fula yilo do akwelo na ku gawe tegbe we ne ju yilo Jeremia dodomo yo povu we yi povu ju edone o we Jeremia to te to titan afo to chuopo we ne Jeremia to hondo boto nuko yi ju edo madomo blo ju e madomo yo povu ju edo madoyi yo povu blo we ju edo etetu ju eto modone e ko gbedo nu ne na do mi yo povu jayi na do mi aklo jayi do we klo mi dodomo me ma do gan ni do mi do gan we ma do ajama prophecy we so mi to we lo be o we Jérémie chapitre 1 verset 600 wenenu nyedomo je okuno jigwe yawe wa yego nyema sigando ho na yeyin yopovu to nuweto we dodo je se po bomo edomo mejome wo dodomo emegando ho do mi yopovu to ponu eju edo ne je hena dodomo ame yopovu bo se ko eju edo Shigba okuno dokle do adoyen yopovu blo mi to do mi yopovu blo mo na do mi pevi ja yi tegbe ajivi bo su yi ko bro yi do petit ye yi se no ajivi blo yi do petit Pon mele bo su yi ko vi jo vi bo so yi su yi ko me bo ayi no video do yopovu Dieu est promis et dans Jérémie do ma do mi yopovu blo na do mo me gano tenu ko eto so mi to we lo me no Yana de pepe do isalode ada yede bodo nu de pepe yana de gbe na we yana do adibuna nukun ye ton le blo adibuna ye blo do mi ti epo bo so ti na no po yesupo na no po yesupo mi na do fo mi to yin do mo na yin me bo to jiwe ye ko se yo faut gbe no ne parle pas de tes montagnes à Dieu mais parle de Dieu à tes montagnes. Ma do tu klato ele si ko ma ze pa ko Dieu bo do ho Dieu ton na tu klato ele pa nu ko e bo degbe do chite Dieu do to we me Zacharie chapitre 4 verset 10 ko nu we do verset 7 eto ko nu we do menu ye o soda ho e to Zobabel nu ko menu we ye na bidiwe Dieu pa nu ko soda ho no me ye Yesu paluko so bondo khona satani azote tu amanusa to Jesu ya zote lo bondo khoso nume okwa chede me za dagbeda do aleto me so zanyanya amega menu ndo so afun kabo zankubo nunyona wene jo menu di do tobo menu di do mado sale nu abe yue ndo do mo chite bo wane na we lo ko to gbe blo fo e blo susu vitre to na we defo no nya fo bloki ado kanji e no no khome kwa sweto po e do mo po na we de blo nya fo ganji aza de fo gbe e wa do na sweto do na we no de to ho do de go ka javo e to nya ganji ji asu do no vitre mi to e fo zambo susu we zo gba do mo afolome vitre to e kudio bueno do mo afo me de fo to kudio to do amodi asu lo fo bo susu vitre e mo afo mi me de to Jesu to me gbigbo na gbo lo na gbo na susu e ke yo ho nyira kan so mutu e mo na do du ale to gbigbo na mi go de Jehova Jésus Christ Michel jikwe ye kwa holu daho hoto emlo to tata mi se hoto to egbe adom li chite bo doho na to home we ano rekulo to sogbete to Jésus to me o to se hoto do ngbeto le to me adom mi le me vo me ga wa nde pepe mi se hoto to egbe Jésus wa na kukulo mi di ke bo gwalo na gbeto ni fo Jésus to gbeza ye to me na ni so ban dia lo do bo de gbedo yu je hole se me dato bo do a sheji Jésus Christ utu Níṣẹ́ tó yí kọ Jésù Kristo mẹ́. Hallelujah, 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 hallelujah.